tas tej nuav txhua yaam Vaajtswv txuj lug yeej qha has tas yog Vaajtswv tsev. Ca kuv nyeem, peb moog nyeem Vaajtswv txuj lug rua peb suav dlawg nyob rua ntawm Loos tshooj 1 nqai 20. Nyob ntawm Loos tshooj 1 nqai 20 moog has le nuav has tas, txij thaum Vaajtswv tsim lub nplaj teb lug, txawm yog tuab neeg tsi pum Vaajtswv tug kws muaj fwj chim nyob moog ib txhis, hab qhov kws nwg yog Vaajtswv los yog muab saib ib puas tsaav yaam kws Vaajtswv tsim, puab yeej paub has tas muaj Vaajtswv tag. Lub nplaj teb nuav zoo le nuav, toj roob hauv pes, pob zeb pob tsuas, tawv le tawv, ruaj le ruaj, khov le khov, saib tej nuav xwb mas yus tub tshab tag. Tab sis tug tuab neeg kws Vaajtswv pub lub nplaj teb nuav rua na, nwg muaj peev xwm tho kev tej toj roob hauv pes nuav. Peb saib tim huv lawm, muaj ib koog nyuag teb nyob tim haab tsuas dai, toj roob hauv pes sab le sab, tshuav tuab neeg tho le caag mus ua teb tau le ntawd. Vaajtswv pub lub tswv yim rua tug tuab neeg, nrug Vaajtswv txim teb. Yog tug tsim tib neeg, tsim tau peb lub sab ntsia, peb txhais tes le txawm, peb le paub moog nrag no, los nrag no rua txhua txhua kaab, vim yog pam teb txhob puag tais lug. Tsim tau peb ob txhais tes txawm pab los yog nwg tsim tau peb lub sab ntsia, peb le paub moog nrag no nrag hauv rua txhua txhua tiaj. Phooj ywg, peb yuav has tas yog peb ntse peb, tab sis Vaajtswv yog tug tsim peb os. Peb tej roj tej ntshaav nuav, Vaajtswv yog tug tsim, Vaajtswv yog tug kav. Yog muaj ib qho dlaab tsi sib khuab sib dlai, peb txhaj le tuag tes tuag taw, daag tsheej sab. Peb yuav tsum zoo nkauj npaum le nuav, es Vaajtswv muab rua peb. Yog leej twg muaj tswv yim npaum le caag, leej twg ho le caag, siv npaum le caag, es Vaajtswv tsim rau ntxiv rau. Yog peb yuav yuav cov cua kws nkaag rua peb lub plawv, lub siab mas ces peb tsis ntseeg los muab pw hoo mus es yog tas muaj tsis tau pab es luag tso cua rua peb lub plawv le ua pab. Es Vaajtswv txwv khaub tawb rua peb txhua leej txhua tus. Ib co qos sab tid tuaj thiab. Saib mas tsis txaj muag yuav mus xyuas lub hum ces ncuab mas. Lekas tshooj 10 nqai 5 nqai 6 has tas mej moog ua kuv tej dlej num nkaag rua leej twg lub tsev ca le tuav kuv lub npe, lu lug koob moov tau yuav moog rua puab. Tab sis yog tsis muaj tug ntshaw ces lu lug koob moov yuav rov qaab lug rua mej. Peb suav dlawg kws nyob ntawm tsum mov no, peb yog koj cov me nyuam, peb tuaj ua koj tej dlej tej num. Peb thov ua lawv le kws koj txuj lug has, thov koj foom koob moov rua Txiaj Vaj ob tug tsev tuab neeg tshwj xeeb yog ob tug tub kws muaj muaj mob yug ua nam ua txiv, es has tas nim nuav tus me nyuam ntawd zoo lawm ntau le, hab tuaj ua tej num rua ntawm lub qhov chaw nuav, es mo nuav peb txhaj le tau tuaj noj ib pluag mov nyob ua ke ntawm nuav. Thov koj foom koob moov rua tus tub ntawd kom noj qaab nyob zoo ntxiv ntxiv lawm yaav tom ntej. Tshwj xeeb yog kom nwg paub koj hab txawj ua koj tej dlej tej num. Es koj foom koob moov rua tej dlej num kws koj muab tso tseg rua kev txawj Txiaj Vaj, niam Txiaj Vaj puab ua nyob rua thaam qhov chaw ntawm nuav. Hab cov kwv tij neej tsaa ntseeg txhua tug kws tuaj ntawm nuav, tshuav coob coob le, tab sis cov tuaj nuav yog cov thawj coj kws nyob rua ib ncig ntawm nuav es niam Txiaj Vaj ob tug hu tuaj. Vaajtswv, cov tuab neeg kws xaav ntsib peb es xaav pum peb coob coob nyob thoob plawg huv teb chaws Nyab Laj cov tsib ntawm nuav. Tab sis xwb Txawj Taab xwb Xeev Tshaaj ob tug txaus sab coj kuv tuaj rua ntawm nuav vim has tas xyoo nuav koj lub hom phaj xaav tshaaj taws rua lub txeev Hav Xas ntawm nuav, es kuas coj cov Moob kws nyob rua ntawm nuav lug ntseeg koj kuas coob le coob tau. Tsis yog Moob xwb, peb tseem yuav tshaaj taws rua lwm tsaav tuab neeg. Yog le ntawd xwb Xeev Tshaaj, xwb Txawj Taab ob tug txhaj le has tas twb muaj kev txwj laug Txiaj Vaj ob tug nyob rua ntawm nuav, hab cov ntseeg nuav nyob rua ntawm nuav es cas peb tuaj ntawm nuav. Tab sis cov kwv tij neej tsaa cov ntseeg lwm pawg ntseeg nyob rua txhua qhov hu coob le coob. Thov ua koj tsaug kws xib hwb Xeev Tshaj xwb txawj tab ob tug teb tau niam Txhiaj Vaj ob tug es peb tuaj txug ntawm nuav. Thov qhuas koj, peb muab peb kev sib ntsib sib cuag tso huv koj txhais tes. Txhua lub lug peb has thov kuas koj tswj rawv peb lub sab, es kuas peb has txhawb nqa koj lub koob lub npe. Txhua yaam kuas peb nrhav hab thov koj pub tswv yim rua peb tshaaj tawm txuj moo zoo rua lwm tug kuas lug tau txuj sa le kws peb tau. Peb thov ua koj tsaug rua tej zaub mov nuav txhua tug kws muaj feem rua tej zaub mov nuav. Zaub mov yog koj tsim, koj yog Vaajtswv tsim noj mov los koj tsim zaub mov rua peb noj es zoo ua luaj. Koj yog Vaajtswv tsim tsaug zug los koj tsim nruab hnub hmo ntuj rua peb tsaug zug. Thov ua koj tsaug, thov fwm koj, qhuas koj. Thov koj foom koob hmoov rua txhua tug kws muaj feem rua cov zaub mov nuav lug txug rua sau lub rooj nuav, tug kws yuav tom kab tom khw, tug kws rhu nyaj yuav, tug kws dlaag zug khwv tom daim teb lug txug rua nuav, tug ua sau lub qhov cub, koj paub taag nrho. Thov koj foom koob hmoov rua txhua tug. Lawv le koj txuj lug has, peb noj mov nuav peb ua tsaug Tswv Yexus lub npe, Amees. Ntawm no yog lub nroog Tsheej Maim na, nyob rau Thaib teb na. Lawv lub nroog ntawm no muaj kwv yees li ntawm 5 lab tus neeg nyob no na.